Lero pa Nyasa Voice Box mkulu wina akuti akaziona ndale zathu mene zikuyendera kuno kwathu Malawi akuona kuti zomwe achita olemekezeka atapele muluza chipani cha UDF komanso Dr. Dalitso Kabambe achipani cha UDM pokana opanga mgwirizano ndi chipani cha DPP zangoonetsa kuti atsogoleri amenewa ndi atsogoleri ozikonda amene salabadira zamavuto a Malawi. Chifukwa chake alolera kuti iwowo ndithu ngati ndi ndalama alandire kuchokera ku chipani cha MCP koma Malawi tidzivutika kumalira mpaka na 2030. Limodzi pano Nyasa Voice Box timvere mkulu amene kuti akamaliza chonde musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Zimene zikuchitika bwana Sinoya zikuti tikambe muzoona zeni andu amene aja kwa chaka chinocho ndi mmene pafutira Malawi osati kunali kwakakamiza mwina andu ena osafuna zabwino akanali kwatseka akabambe na amene akanakala woyambilira chana sanapita kumene kuchi akanakala kuti ali ndi chisogolo choti akugwira ntchito yotigwirira ife ngati Malawi woyambilira kukapanga mgwirizano pakanakala popanda ganyu ndiwo aja komanso andu nzimene timaganiza amuluzi akanakala kuti andu awo amene timazatira amuluzi ndi mmene pafutira akanayamba nkugonja kuti ineyo ndi mmene pafutira pa Malawi pano kodi ndikapanga mistake kuyima pandeka kuye MCP ndiye kwanyasa kale ndikapanga mistake kuti ndiyime pandeka ndikwanisa kuti sindikwanisa kopita kukanakala kumene kuja andu awiri aja ndi amene akanakala woyambilira fuka ndi amene kuti ife tikuona mavuto kudalira kwatu kwa 2030 2035 andu ake ndi awiri aja mundimvetu kuyangula kwazoona koma chifukwa choti ife mitundu yathu kumwera kuno ndi andu wokonda kudya katinena kuti kusadaka katinena kuti kumaliro kudya saulele chifukwa chake achimwendo banda atigwirisa ntchito moyipa koma ndalamazo wapa za andu awiri akabambe ngati kuli kupereka ndalamazo ndi amuluzi osati ine ndi kundikusa ndangokhala mwina ndinali wa UTM kapena wa ujeni wa UDF ine sana tigawire loko wane kwacha ndiye wopereka ndalama sana ndipase ine ampasa Kabambe ngati kuli kupereka ndalama ngati ili jealous mwandu awiri mwa jealous akupanga oka akuyeza kuti Malawi pakali pano tili 1994 kuti uza zoyipa kuti zikale zoyera tivomereza mutimvetu koma kuyangulako komanso mumvesese pakali pano mundu watsindikira chimene tikufuna apapa ifeyo ndichoti achakwera achoke pa udindo osati sambiri sitikuyang'ana nazo zambiri ndalama iyi isaime pomwepo osati kutsika katundu kapena ufa uzatsike kapena kusinda kwa ndalama kuzakale kuti kukutsika kuti rate isakale yazika koma isangoyimira pomwepa 6 months nchimene tikufuna ife tikafota voti kufuna zinthu zake zimenezi mavuto wandi wobadwa nawo mpaka tisapita nawo kumanda koma apapa tsopano akutisungusa mitu yathu achakwera komanso osati kuti si Malawi ndi Malawi wokatsikika chakwera koma vuto ndiloti sakukala malo amodzi akutigawira 50,000 anthu tikufutika za 1 million sizikufanana kuti atipase ulamuliro wabwino achakwera akulepera sono zimene akupanga amulusi ndi akabambe akufuna kuti ifeyo kulira kumene kutisilira mpaka 2030 siziteka amwene tikunoko kumene tikukhala kuno true paliba loko kwafusa anthu 100 pa tsiku ineyo kodi amwene mukuona bwanji akuti MP tisanga amene tikumfuna kansala tisanga amene tikumfuna koma president yega ndipita mutalika loko atake chikwangwani ali kumanda amene asakale kudikira chikwangwani ife zamvotera amene kuzochoti anthu atopa ndiye anthu akulira panopo iwo achisa kutimva ndiye kutengera chisomo chapita mutalika ndi Malawi ife kumvotera mkuwina asaimewe iwo aja kuti mundivotere ine 2030 tisasange wina pwa anthu awawa samva za anthu gulu lake ndi lomwelo lachakwera samva za anthu akufuna mangola kuchipatala iwo akagawa ndalama anthu akufuna chimanga chochipa iwo akagawa ndalama osagula chimanga chonkuchika madi make kumapanga 30,000 bwanji ndalama azo ndi satu iwo aja kumene polowa ku State House sana alibe ndalama analibe ndalama loko wani kwacha koma lero akufika kugawa ndalama kuchokera kumpoto mpaka kumwera ndalama imene ija kukatsiya kumafuta wopikira panopo lita woyezawa zimatopezi 7,000
iwo aja kukatenga ndalama kuwapasa makampani ako Malawi kuno opika mafuta akoza kumatipasa mafuta aja mwina umagula 25 kapena 3000 pa lita. Ndiye muchinthu mumakhala muli president, ndiye anthu awawa amene muli nawo pafupi m'magulu mwawo wodi yanga amuponye awa watu kumavoti kwapita iwowo ndi akazi awo ndi ana awo funa amene akudya ndalamayo zimene akulira Malawi iwowo sakufuna kutitandizira. Kodi ife zidzatandizira bwanji kusogoloko? Poti Katungwe nkukangana amaene anthu awiri walero atikange Katungwe tipite kumene kukaya kuli koyipa koma tingodusa apa patikadusa apo 2026 yomwe yazinoya ngati tikuziona kuti zinthuzi zimene amayankhula anthu janzoona tikoza kupanga anthu atatu pale achana akabambe Mulusi mabungwe ndi mabungwe tilipo ambiri kuyankhula za anthu amene aje kwakazikia malo amodzi kuti tiyambe kukosa zipani zawozo kuti chaka cha 2030 ngati sitikumwalira tisayendere limodzi. Kaya mundifa pamene pamene azinoya koma anthu awawa ganyu apo pamene tikuyankhula apa kwa akaunti kwako walowa ndalama ndiye ndalama zolowa kwa akaunti kwa ujeni kwa Mulusi kapena akabambe. Ine ndivinyikirenji munthu woti wosauka ntchito yanga kumanga makala apa pofunika tiganize bwino fuka apa tikangoti taipa za chance MCP nkuyika mizu achimwene tutiona zinthu 2026 pomafika 2030 achilomwe azilira nchilomwe achitonga azilira nchitonga achiyawo iveti zilira nchiyawo achingoni azilira nchingoni koma chimene chichoyipa chiminga chimene chatibaya kupazi tiye tichizule tichitayire uko tione zina ndiye ngoma tisaganize zakabambe na Mulusi anthu amene walandira ndalama. Ine pamene ndikuyankhula pano ngakaya ulomboni ndilibe koma ndi mmene alili mafuto pa ground anthu amene sakutimvera chisoni chifukwa chani zikomo kwambiri.